tere. Kuna me oleme siin Võrumaal, siis Miika nõele võrugi. Kas te Arvi saad või saad, tuob täpselt jumal. Tuu seitsme magajaga oli sääne värk, et vanast saap oliva armed tule kaitu. Tuu oli rikas, kes saap oliva. Ja kui kriusuga saapa, no tuu oli vii eriti uhke värk. No ja siis lätsime siis inemise kerikohe. Ega sisses minna niimoodi kerikohe, et kas siis kui laulatus on vai jõulukuulpäev, siis mintiks ega nätel. Ega ja siis rahvas lätski kerikule, anu kus on usaapavan. Saapa võtad üks näppu ja lähed astub pikke maa. Muidugi on vaieldu kas tolle üle, et kas milti tuu pärast paljasta jalguga saapa nööriga ola päeval, et kundsa ja talda kulussi vähem vai siis tuu pärast, et lihtsalt rahvas on harinu paljasta jalguga käynne. Tegelikult oli üks tuu pärast, et noh, vaesemal inemisel, et saapast kulussi vähem ja kus sa lähed kerikohe pühää koja sisse, kui sul saapa oma tolmuse. Ei saa. Saapa panti räti päälle, panti ola päälle ja astutti kui maakkone maahan. Pikk maa minna. Säitsime kesenäl lätsime siis. Ja inne kerikut, jõudsevad parra kohale, kaiva inne kerikut, et on mõtva säne paras haina kürkene. Noh, mõtlivad hää kyllä, et siin siis Mõskva jala puhtas, ojakkane kõletsalt müüda. Mõskva jalakase puhtas ja kandva saapa jalga. Ai, kui pisu, ei mõtlivad hää kyllä, et puhkase pisu. Noh, visassivas siis hainu päälle, värske hainakas, et noh, visassivas siis pikkäle ja uni tuli päälle. Ja magasivan 7 päivä, pansema oma saapakase jalga ja letsivä kerikku ja kerikku ausõtva jõudsevaki kohale. Saakes juba paigu inne arvu, et jõudseva alles nädäli pärast sinna, inne kui kodo jõudseva ja arvu saiva, et nättäl aigu oliva kaonu. No siis oli kotton kaarakud. Noh, häbül. Tuud 7 magaja päivä, ega tuud ainult Eestini peeta. Tuu on Saksamaal ja mujal Euroopal ka. Aga meil siin Võromaal juhtus äänevärk, et oli katskil osat tütriku. No, oliva juhpaigu, oliva tütriku ja pilsava nõnaga ja pärast saiva vana tütriku ja pilsava üks nõnaga. Eskõlva üts peigmis, eskõlva tõne peigmis, kolmas ka eskõlva. Peaaegu ütski eskõlva. Aa, no, kui ajama tuuel meil kõik kõrran, vaat nii sama kõrran, kui siin hurda tanun, ma olesin surane, peaaegu sama kõrran. Siin ei ole midagi, kus nama on sama, seal tuu on mudetud. No ja siis, no tütrigu, no siis lätsi visaarit oliva mehe pojakese valanu. No lätsi väärtsigele. Ja nüüd, mulle, vana tütrigu makas. Aknakese är mustas. Ja vana tütrigu siis kullase ja kaese pümpeli. Ajava 11 üles. Ei, no mis kos ma no lähe, no pümme vii. Tõna jälg, pakas jälg. Ma no, kuulga tüü. Ma tegi jäski näema kaasuma. Kae, no mäle, no nüüd pümme. No, kus ta hull lähe. Nii tu värk käve. Ja lehmäkese oliva nüsmälda. Kõik hainakese oliva ette niitmälda. Ja 3 ööd päivä magasiva. Ja tuu oli siin koroma. Vaat tuu oli sääne värk. Aga nüüd minn hakkame siin muid näitemänge tegema. Vala tütrigu, tulge Mõska akna puhtas. Vali, tule vaata, päike on juba kõrgel. Tule rukku. No sa kaeva, mis sa enda nakkendega? Ole jällegi näte. Nüüd me viilja. Tule ruttu, päike on juba kõrgel. Poiske see saadana. Edasi mängime siis esimene näidend on kaudselt seatud voodiga. Ja need tükikesed on meidad igase peremeeste sulases. Hakkab juba kätte jõudma. Peremeest ei kuskil. Iga kord, kui ta sinna poe juurde läheb, siis ta sinna jääb ja et see kõrts veel peab seal tee peal ees olema. Ei noh, jõudsid ikka ka siis lõpuks koju, jah? Tere. Ei noh, tere, tere. No näita, mis sa saad nüüd siis ära tõid.
Oh, no, ei ringas. Mistä on sun istumis all nädala aega olnud vä? Otsu muude. Seda oli vaja raisata, jah? Ma näitan, petta oled, sa alati saad, nii kui sa seal poemaan saad. Ma näitan, no näita siis, kus see tuleraud ja taal sul siis on. No näita. Sa loll mõtte uuematest asjadest midagi. Oh, see käib niimoodi. Sa keldus. See ju lendab sõrmede vahet nii kui kiire. See tuli väga äkki. Nende nimi on Tõhi Kõhud. No. Aga kui ma ta tukas kinni võtan ja pigistan, katsugu kuhu ta mehe käest pääseb. No. Nägid sa? Ja. Aga esimesed ikku kaotasid ikkagi ära. Oh, selle saame kohe kõtt. No, näita. Huvitav küll, jah. Vahepeal pole ju meil ometi kõhtugi külalist. No jah, siis ei ole olnud põhjust ka põrandat kraapida. Vaata veel. Hõva, mida tiita kogutat? Näe, Jüri, tule siia. Sul on noorem silm. Vanamest jäi midagi. Tõmba siit tuld ja vaata. No vaata, kuhu see vanamees selle ühe tikku ikkagi pistis. Ta on tühi topsikõne. Tühi, mis tühi? No seda ma ütlen sulle, et alati kui sa sinna poe juurde lähed, mingi trämpsu saab küll tätsid. Minge eest ära, mina lähen ära tööle. Ei ole need uuema asjad mitte konnaga kargamiski väärt. Maksa temas tükk raha ära. Ja muud ei saa midagi, kui mõned korrad sängi alt tuld näidata. Illus topsikõnud. Tahan hüe vaklu sisse panda, kui kalale lää. Ta või on kõgungsika panda. Taad või vaja minna küll. Jaa. Viska sängi pikkalt, ma vähän pikkalt. Mida sa veel sikutad? Ma toon võikarbi ja liha lauale, söön õht täis. Ja vaatad sa liha ja või saabris ära viin. Ja siis mina ajan ruttu Jürile, et tööl on vaja minna. Mina pean selle ajal siis loomat ära talitama. Aga et sa ära viin. Näe. Ma olin sulle veel nutit teha, mis on tunnud. Hans, tule üles kae, no päiv on jo korgel, mis sa magata? Kas tu palas sul? Päiv on korgel, tule üles, kümme vaja minna. Mis on vaja kümme viin? Kümme, tule, no üles kae, pernale pand selle sööki lava peale. Tule sööma, mis sa magata? Ta no kümme nii varra ei toe inemist üles hoia, sult hullu. Niis. Obias, oi. Tii silme vallale, siis läheb valgus. No ei kusi, mehe adlase. Ma süüvät tahasi kõik. Tule istu, seal on hääd putro ja siin süü. Ta on puder vai? Mis on häda? Ta on sinine leemekene. Vii tops kõrval. Taas johtsa ei midagi. Taaga nõrgahtud virks ja veere peale ärki. Kuule peremis. No mis on? Kontraht on sääne, et liha pead ega söögis olema. Kontraht on sääne. Oi,
ja ma lähen ka sahtlik tuled ka, küsü sa siin ja see putru. Te ei tiedä, kun suure Pekki tykkyykö tää nyt tulee. Kai, syys joo tarve siksi tõppar. Siis sa oot kattuu täys ja... No, mistä on siis hätä on? Pekki saasi kuikin ilman opettaa hyvää kyloin. Ota putro ka päälle. Syys, syys. Voi, voi. Voi, mistä hätä on? Myrräs. Kestuu. Silk mojo. Voi, sa oli kulet väki irtu. Mistä? Mitä sii juttu? Ärku olet voi. Kynd mä kyllä ei saa minna. Voi jumala, ära ajaa kun hull juttu. Ko sa ei tiiä? Silkku on parvoa kalaa, kun kiinni pyytäis panta sõkva pytty kõikja kaaski päälle. Nyt pelkäs ytsintä. Voi, suolikulet mä sõlma. Kyllä Jüri, kun mä vil ytteen toosi, ei tekäs tulisi hää või? Katu aittasi kyllä. No mä lähen siis tuu. Katsoinko siksi joutsa? Mä syö ruttu. Siis lämmin kylmä, no. Siis seda on paljon mängit. No, läks parempas ka või? Kus on? Ära kuules! Tappu oma pürtsime! Tappu oma pürtsime, kattage see! Oi jumma, nüüd kapna! Oi, sooliku ära! Mis me tegime pead? Tuu kolmas ka! Tuu lahuta sär! Ära kuulgu! Ma tulen ka tagasi, jah! Syö ruttu! Võta putru ka päeva! Läheb parem pole alla! Jah! Vai! Nüüd ma kuule küll ära! Mis tu häda on? Ei täna siia! Üts juus kiin ja kats tõdu pandva taaka! Turutu neljaska! Siis oma jõu, noh, niiku rohkab ütte ta olitse! Ütte viil tuu ja ina rohkab! Tuule ruttu! Vai! Lahki läheb kõtta! Pernu, niiku nii tulevasti! Võta ruttu süüa ära! On kõtt täus, jah? Läks parempas ka või? Pisuniku läts, jah. Lähme siis järgema. Kuid vanamuud oled aremale, tuleb lüplid ka viin, jah? Lähme jälle. Jah. Lähme jälle, jah. Oota, ma viin aga sahvillar, jah. Lähme jälle kündme, jah. Ei, no niimoodi. Mul on lõpad juba talitatud ja sina vahid veel siin. Aga ei, ma lähme. Oota, huvita, miks ta kaadin? Ahaha, peremees. Tule siia. Nyt kun te teille järvi silkku siit on saanut. Mäntse. Siin pleere peal. Kyrillä on se. Sa on puhta lollakas, nii ei jätku jokuikin kauaks. Aga mis ma tehtäis sai? Läppä sinä tarkoittuu taplema, no. Tuttuun taplema. Kyri kottuun, ma syyn. Huvitav, mis moodi. Ühel ei olnud peadki otsas ja teina oli puhtad poolik. Iga omene suli kausaga tööle ruttu. Ma lähen. Kolmanda osa nimi on Jüri Valvab maja. Ega tal muud kasu ei ole tast küll. Ainult kausid noolib tühjaks. Jüri saada on kus sal... Sa piida pini kutsik reo ärmalt. Mis ta süü kõikaik? Üldse ei haugu. Mii äri jah. Tiimi niimoodu, et päivä kaema elämise pärja ja üldse ka, et saa. Ta on muidu hea kutsu küll annema nassam jah. No võtas sa siis pini ja mine vinnutse jah. No pini või ma nüüd mõtsa viie küll. Ma kuistu pini ametiga. No kuud ka emi viin. Valva ma pead sa nii kui nii. Palka tahad ainult öö ja päeva ees saada. No praegs tuleb. Päevsi vahti palk. Olegi tu maja valvamine rasse tüü ka. Päris lõpusale läks.
Nää työn musittana kohdan muokkali, se lähmää rohittuu. Oha, mä oikka Jyri koko. Jyri! Jyri! Tule, kootu jäl palas! Kai, no! Mä siin isse päivä, oli rassety. Kointtei myrraa ja sa... Tule istuisin läme päälle ja... Kui mitäkin kuulet, siis auku kovas tönnä. Ja mä siis tulen ylös ja... Aga ei saa saada makamaan jää. Eräne! Ruumi! Istuisin lesa otsaa ja kuulikkona. Suik tule päälle päiv läpi rassat tüütenny. Mistä mä lannu? Kas nu var kammava? Portsilintas! Portsilintas! Kuule, ei makka mõtli, et taas ikka linna tärsis. Sa püsid paikal, ma olen ma kaitesi, katsa pakama ei jää. Portsil, no. Pisa vanamees konda töö otsa. Ai Jüri, hauksi veidike. Ma pisku nüüd pikalt ja tagasi. Oi, sälg on ka saadan haik. Raske. Juba vaata, mis ta seal teeb. Ma pean hakkama toitu lauale tooma ja... Oi jommas! Jüri saadan, kuras lauda, kurat! Kõik on tühestetud, usse on vallale murtu! Jüri! Kõrnale pukana! Valga ma käyn nüüd! Vai! Singid on kõik ära viidud! Ma olen laupäeva õdaku, minna pärkile. Seal pidi suus suur pinikutsik olema. Ma olen tuudud inna. No ja, aga talved on ju kõik tüüad ära teetud ja kõik on viimseni tüüad noolitud. Saaks küll. Jätiks tüüler minema juba. Tavale! Jüri! Tavale!
Maria. Mul teitu meel. Ja sekundi juuskva. Ja viimeinen nummer juusk, sekundi juuskva. Ja nyt kun kimitaan filmiist peatada, vajutko kiiluun kuin punaisen nuku päälle. Mitä voidaan? No jalkatelle tuldi ja toosi kirju vesti. No tee no kähku meni tytrekkenä. Sinä, no! Kom jo, ma sopa! No! Tule siihen.